Karena memang harus aku tunggu.
Mengenai anak-anak, apakah kau mencintai mereka? Ya, aku mencintai putra-putraku. Bahkan sangat mencintai mereka. Cinta bentuknya bagaimana? Entahlah, aku tak bisa jelaskan. Yang aku tahu, aku mencintai putra-putraku. Mereka adalah bagian dari hidupku. Dan sebaliknya, aku juga adalah bagian dari diri mereka, dimanapun mereka berada. Kau egois. Tidak bisa membedakan mana yang cinta, mana yang nafsu. Lebih egois mana dibandingkan dengan hutan? Kalau kita tidak sama-sama egois, kita tidak mungkin berbicara saat ini. Apa yang kau inginkan? Matahari akan segera terbenam. Perjalanan akan segera berlalu. Tak lama lagi. Usiamu sudah seperti matahari itu yang akan tenggelam. Beban di kepalamu sudah mulai muncul di mana-mana. Berhentilah menunggu yang tak akan datang. Enak sekali kau bicara. Konspirasi apa lagi yang akan kau tawarkan kepadaku setelah ini? Kebohongan apa pula yang sedang pulang disupi? Sehingga Sultan berbicara seperti itu kepadaku. Lalu, kau ingin aku bicara apa? Kau tahu sendiri bukan? Negeri tempat kita tinggal ini berada di istiadat. Ini bukan negeri yang sering oleh di TV-TV. Di mana? Kebebasan tahu banyak, seperti udara yang bisa hidup di mana-mana. Harusnya kau pikirkan keinginan istrimu untuk memperoleh anak perempuan. Dia sudah gadis gila oleh keinginan itu. Aku hanya akan mencintai perempuan yang datang dari dunia ketiga. Sentiman dia ini bukanlah perempuan yang aku cintai. Dia menginginkan untuk mendapatkan anak perempuan. Dia tak mendapatkan anak perempuan. Itu bukan kesalahanku. Itu sudah takdir dari Tuhan. Tak mungkin takdir Tuhan di depannya. Pikir kau berubah sekali malam ini. Ini masih bukan raja kau kenal. Ini masih mama istrimu. Aku bukan orang lain. Ternyata kau benar gila. Aku pikir setelah bertahun-tahun kau berkonspirasi dengan hidup. Kau juga berkonspirasi dengan orang-orang kota ini untuk mendapatkan keuntungan penjualan tanah pusaka kaum. Kau keliru menduga. Aku tak pernah berkonspirasi dengan orang-orang kota itu yang hendak membeli tanah pusaka di hari ini. Terlepas dari itu semua, untuk kau tahu, aku juga mimpikan apa yang kau mimpikan. Tapi yang saat ini, aku tak mungkin menggapainya. Dan aku tak bisa menggapainya. Atas dasar apa kau akan mampu menggapainya? Alasan kepantasan dan kewajaran itu tak wajar. Lalu yang terjadi di malam-malam tertentu di Rimbo Jantan itu, apakah itu pantas dan wajar? Ayo jawab. Apakah itu pantas dan wajar? Jawab aku. Mengapa kau diam saja? Jawab. Tidak.
mengapa kau menuliskannya? Dan mengapa kau membawa aku ke dalamnya? Bapak sih pengen itu ya. Karena Aja untuk pengen. hanya Setan! Dia mati.